Igama lami ndinguyolisa Sawula namhlanje ke silapha eThafeni sawuthetha nosisi uPamela Mthathi about iLikhwezi Arts Project. Sisi molo sikamkele enkqubeni namhlanje. Besicela usicacisele kabanzi uba iLikhwezi formation kanjani and up to now zintoni izinto enitheni achieve nina niLikhwezi? Okay. iLikhwezi iqale ngo-2003. Intsusa yalonto ibikukuba sisuse abantwana away from kwizinto affecta i-community like into ezinjenge drugs, into ezinjenge HIV AIDS nezinye izinto ezi-negative affecta i-community. So siLikhwezi saqonda ukuthi masiformishe i-group so that abantwana babe nendawo bagcinakala kuyo, and siLikhwezi nje andifuna uprocessa si-achieve a lot ukuyokutsho qala ngo-2003 uzotsho ngoku. Although bekungalulanga uqala ngo-2003 besingenazinto singenamagulu singenazi-costume, but now at least into ezinjenge-costume sinazo and si-recognize siyakwazi uba sihambe siyoperforma, and also siye safumana nomqa sabheka eChina last year, and lonto ibi-achievement enkulu. Also sabona nayo i-army band kuba kulo nyaka sizawubheka e-UK ngo-August for inyanga yonke. Although ke sisebenza nabantwana besikolo ukubheka phesheya ngexesha lesikolo ayonto elula. Also ngo-2010 besikwi-World Cup besibhizi ke si-fan fest si-entertainer abantu besuka kumazwe ngamazwe. Lonto iye yasinika a very big achievement, and qha ke into ebuhlungu apha iLikhwezi sirana i-project at no funding. Akululanga urana i-project at no funding, sisa-strugglisha akululanga. Alright ke sisi ingaba nini ke in 5 years time niLikhwezi nizibona niphi? Wow, iLikhwezi in 5 years time siyibona i-project enkulu kangangento kuba ngoku akhona amalungu eseweqala uthatha izinyaweni zam wona seweqalisile already uteacher i-youth ngokuba sine-youth uqala as from last year sine-youth esidevelopayo esifuna nabo babone i-role models kwaba badala, and in 5 years time sibona sine-transport yethu ezawusithatha isisuse apha iyesibeka apho siyakhona. Kuba ngoku xa funeka sibheke ezindaweni kuba nzima, funeka sibethe apha kuthi ezimbokothweni and abazali abanamali. Okay, kokugqibela ke sisiphamela njengoba wena uyi-qualified dance teacher kasixelele uba le nto iyi-dance ngabe isuka phi apha kuwe njengoba ude wayiqhuba le nto iminyaka engaka? Ndingathi le nto iyi-dance kumi isuka from luthando, i-passion endikhula nayo. Iqale from ekukhuleni kwam ndihambe ndidansa. Ndaqala na-6 years ndisenza i-ballroom dance up to 6 years ndakhula ndabona uba i-ballroom dance ingathi too quiet for mna. Ndaba noosisi endibabonileyo ke ebendisebenza nabo kwi-Women Unite nakwiphambili amampondo, ndibala iigroup eziphumeleleyo apha eCape Town, ndasebenza nazo nditravelisha nabo kumazwe ngamazwe up until kwafika ixesha ndofunda e-UCT ndaba i-qualified dance teacher. Siqukumela kanjalo ke inkqubo yethu kunye nosisi Pamela. Siyabuya kwakhona siniphathele ezinye kwixesha elilandelayo. Nkosi. Ukanti ke ngoku kha ukujonge apha